出国那个 slam 中午脑山戏嘛。Mbak Sibuan nga khwaman chukuli na pikanyat na marba ko muna ilang marim yung ka state party yung BGP PE kumno ka jinglong jingman manta yung BGP niya po state yung ina marba yung iba kumami kubor man ibahek bibasan boro iksan ni MDA te hanray long kikantat yung jingkran bagijing liya yung person yung ka party ko pamantay pa arnas mo Pati arnes no pos boy keren pangka party bat pi ikom no halo kajing long jiman ni bakajing keren ni arnes bakajing keren ini ki arung ki amali chongka party ru kumu no lambarem Tiga party kadai ke national party hai state presiden yang ke party unam don ka voice percaya ka MDA nomor bang idon apa ka MDA tapi di sisa kano ka ba like kinu presiden yang ke party apa ke state kalade ban long ka direction yang ka central Damang ba kum fiong mentan gumut bakajing keren yung arnes kawan po senta direction na po senta lada kamlong kumta kumno Ustad Presiden un keren percaya ka sarkar lajang pe ya ka jing ong yung Ustad Presiden percaya ka jinglong jingman jong ka MDA ala bandai ka kajing ya setu jingmut barka central ki uba hek berubah sanbor tungki beriu jong ke party ide bandan ke kajing setu jingmut hi kain baru Ustad Presiden kenang ba party side by side ka government ru kan baik-baik ya kajing ya confront apa dengan jong state presiden bat ki armut ki MLA tapi ni samdan ke coordination keluarga penting tinggi ganong ba state presiden dan kata kejengkit kli ru kamlong namaru de Ustad Presiden belatung dengan sentral dibanong bagi armut ki MLA jangi ki badan haka government bagi ki kim se hak di mutu pada Ustad Presiden tu kan nambah dengan seo bagi dewan dan kata ka ini setu dimut ramaki kenang ba ke party tu kan kiu ke government tu kan yaidik tapi song ya bila tak kajong nongban ka NPP ke dewan meet nang sakar namun ban komenador kata nomor gede ya the situation ke ba iya penyet apa state lengkap ke dunia ayu kan dari government ni nam lah ban ai kan ko komenador kan te long halo jong yung nomor boy pa person ti last time yung ba idon tang arngod MLA BGP mo kumno chu kamut ban tau so carbon no pada kami NPP tau so carbon no kongres iya kata mamla bandong marba mereka NPP kan mi lani ka BJP kan mi na government ila do na calculation jong ki ay jong ka okay tangko imo ko maklikin nomor ba ako por tao ini sukar ni di mo fi belum presiden mo di mo fi presiden ramba jong PGP po ajala jong te ibarna si omba kadi ka BGP ko betung ba budget yung kontrak kumu chimas ta jong ajala
te Henry pa kiwi ki ong pa mde umtam te long ko man tit na pi kum president ko BJP to ko por jong state megla ba ka decision em ba ka BJP no pi bidon ni to por te pi pila ban batai kam banya ba ka decision em ko BJP ba thong yo u kontrat ke sama ko chief minister ka jala ka thom jong ka BJP ka long hadu man taru ka long ba ka BJP kam kwa ba ka Congress kandon hagabor Pano Congress de kata thom jong ka BJP ka long Congress move India kam de bandon ke Congress has government de kata te haga to por ba hadin ke election the meeting jong ki party all the parties nadu ka NPP ke BJP ke PDF ke HSPDP ila edon ke meeting hadin bala don ke meeting ila Anshong ba ka NPP ke the biggest party Singapore. Pero hindi tang ke BJP ke ba kabakwa ya NPP dan leading government. Aga tu ke por pila kenmawi ba nakaliang jong all the parties kikwa ba ubah Preston udah long chief minister kam NPP. Andai nakaliang ka UDP hapo ngilam jong badon. Dong ba de dan wandra pe de kundat. Kena kata daw pero gitu party ke betul hapo ka alliance. Kila long no yo standar ko chief minister. Kasi de baro ki party ni sida ka BJP de baro ki party bakwa da kundat. Okay. Kamu kati ong ba kati BJP patung kontrat ka di beberapa ban ong ka BJP ka bakwa patung do kontrat katar ko bedehi UDP ka kwa do kontrat katar ko bedehi PDF ka kwa do kontrat katar ko bedehi ban ong ba ka BJP kam kwa do kontrat kam de kumpa kila ya eleksi daga all party meeting apok MDA kan selong do kontrat kiri menjur lang kan selong ke government ada kami menjur lang kumno ko BJP marwe kan laban maybe last mo kalong tang ba long pi ba habay di kanu ka long shum ta kum ko BJP state party BJP ka iba dan jithot apo saka Pimi ibe ka dan pinakamara sa ni core committee ka ba berhak kila banyak kerangin long iba dan benda po kumbuong ba Preston ro yang ba di mara sa ni ka committee mo ba kila banyak keren man yung di bunsu palak kubor si kubor ka MDA ka don ka all party meeting man kapor kano ka issues to kikwa bandra kita ya po ka all party po ka alliance party meeting ban kren we ka kapati ba kata ka alliance kam long strong enough thing kadon ka leakage ang tay ban penya je ke government ni pero ki alliance partner ki de bandar ke se ko jimut